Jac a'r goeden ffa. Un tro, roedd bachgen o'r enw Jac. Roedd Jac yn byw gyda'i fam. Roedden nhw'n dlawd iawn, ond roedd un eiddo gwerthfawr ganddyn nhw, buwch. Un diwrnod, anfonwyd Jac i'r farchnad gan ei fam i werthu'r fuwch. Ar y ffordd, cyfarfu Jac â dyn a roddodd ffa hud iddo fel taliad am y fuwch. Wedi iddo gyrraedd adref gyda'r ffa, roedd mam Jac yn flin iawn. Taflodd mam y ffa allan drwy'r ffenest a danfon Jac i'w wely. Y bore wedyn, edrychodd Jac allan drwy'r ffenest. Roedd coeden ffa anferth wedi tyfu yn yr ardd. Penderfynodd Jac ddringo'r goeden ffa. Roedd y goeden mor dal, roedd yn ymestyn i'r awyr a thrwy'r cymylau. Pan gyrhaeddodd Jac frig y goeden, gwelodd gastell enfawr. Sleifiodd Jac i mewn i'r castell. Roedd y dodrefn i gyd yn anferth! Yn sydyn, clywodd Jac sŵn uchel. Rhedodd i guddio mewn cwpwrdd. Daeth cawr enfawr i mewn i'r ystafell. Dwi'n arogli arogl iach, arogl gwaed rhyw Gymro bach, bloeddiodd. Eisteddodd y cawr i lawr wrth y bwrdd. Ar y bwrdd roedd iâr a thelyn aur. Dodwa, meddai'r cawr. A dyna wnaeth yr iâr. Roedd yr wy wedi ei wneud o aur soled. Cana, meddai'r cawr. Canodd y delyn a chwmpodd y cawr i gysgu. Neidiodd Jac allan o'r cwpwrdd a chymryd yr iâr a'r delyn. Wrth i Jac redeg, llefodd y delyn, Help, meistr! Deffrodd y cawr a gwaeddodd, Dwi'n arogli arogl iach, arogl gwaed rhyw Gymro bach. Rhedodd ar ôl Jac at y goeden ffa. Dringodd Jac i lawr y goeden ffa a dilynodd y cawr ar ei ôl. Wrth i Jac gyrraedd y gwaelod, gwaeddodd Help! Daeth Mam allan o'r tŷ gyda bwyell. Torrodd Mam waelod y goeden ffa. Cwympodd y cawr yn glep i'r llawr. Ni welodd neb y cawr byth eto. Gyda'r wyau aur a'r delyn hud, bu Jac a'i fam fyw'n hapus am weddill eu hoes.